Саҥа дьылга ханнык баҕарар киһи оҕо туох эрэ үтүөнү, сырдыгы күүтэр, кэрэни ырыҥалыыр баҕа санаата туолуон бэрт кыра даҕаны болҕомтону ылыан баҕарар. Үөһэ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо биллэриллибит декадаҕа кыттыһан, Новогодний сюрприз диэн хас биирдии оҕоҕо болҕомто уураары, санааларын күүһүрдээри, инники олохторугар эрэли үөскэтээри сыаллаах акцияны ыытта. Биһиги акциябытыгар амарах үтүө санаалаах үгүс дьоннор, тэрилтэлэр, биирдиилээн дьоннор кыттыыны ылбыттара хайҕаллаах. Ол курдук Туобуйа, Өргүөт, Тамалакаан, Оҥхой, Хоро, Дүллүкү, Маҥаас, Кырыкый, Харбалаах, Ороһу, Үөһэ Бүлүүтээҕи Март Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх, Үөһэ Бүлүүтээҕи Юрий Николаевич Прокопьев аатынан спортивнай орто оскуолалар, профото коллектив салайааччы Антонов Александр Иванович, Үөһэ Бүлүү улууһун дьаһалтатын дьиэ кэргэн сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларын көрөр уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр хамыыһыйатын кииннэрэ, сэттис нүөмэрдээх Сказка, алтыс нүөмэрдээх Солнышко, бастакы нүөмэрдээх Ньургуһун, ахсыс нүөмэрдээх Аленушка оҕо саадтара, Өргүөт олохтооҕо Павлова Тамара Гаврильевна, Тускул оҕо киинэ, Саҥа степ куруһуок иитиллээччилэрэ, улуустааҕы Сомоҕо оҕо хамсааһынын бастыҥ лидердара, волонтердара Власьева Айыына, Спирдонов Тимофей көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ис сүрэхтэн бэлэхтэммит бадаарактар Үөһэ Бүлүүтээҕи инбэлииттэр уопсастыбаларын салайааччытыгар Зоя Степановна Петроваҕа үөрүүлээхтик туттарылынна. Амарах аналаах акцияҕа кыттыыны ылбыт бары тэрилтэлэргэ, биирдиилээн дьоммутугар Тускул оҕо киинин коллективын аатыттан истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Билиҥҥи тыҥаан турар ыарахан уустук кэмҥэ куруук маннык көмөлөсүһэ, өйдөһө, үтүө санаабытын ыһыктыбакка, киһилии сыһыаммытынан, кэрэ тылбытынан, болҕомтобутунан бэйэ-бэйэни харыстаһа сырыттахпытына эрэ, инники олохпут кэрэтийэн, тупсан иһэригэр эрэллээхтик хардыылыахпыт. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, этэҥҥэ чэгиэн доруобай буолуҥ, Саҥа дьыл хас биирдиигитигэр барыгытыгар туох эрэ кэрэни, үтүөнү бэлэхтээтин.